Bienvenidos a Instec Electricidad y HVAC. Hoy continuamos con nuestra serie sobre componentes y conoceremos el motor a pasos santos. Este dispositivo convierte pulsos eléctricos en movimientos angulares precisos para controlar las rejillas de ventilación. Su función es direccionar el flujo de aire exactamente donde lo necesitas. Si falla, las rejillas se traban o hacen ruidos extraños. Su beneficio es un confort personalizado y eficiente. Recuerda que, con Instec, puro propá.